Del noviembre 28 este año, cuando entrega el National Housing Authority con el Evangelista Vista Homes na gobyerno lokal. Amo este el permanent shelter que construye el gobierno nacional por medio del NHA bajo na proyecto Z3R para del mga IDPs kenya kada víctima del Zamboanga Siege del año 2013. Tiene el proyecto total de 23 edificio y 184 mga units. Pero después el más de una semana, mayoría de este mga units el ta está pa siempre vacante. No hay pa transferir para na lugar el mga beneficiario por causa kay no hay pa conexión de agua y corriente na lugar. Hindi naman kami kung baga umaasa talaga sa gobyerno, ma'am. Kaya lang sana matulungan kasi hindi naman tulad ko lahat ng tao na yung ano lang ang kailangan nila, yung ganito lang. Yung karamihan sa amin, marami talagang kailangan nila. Pero sa ngayon, ang problema ko lang yung tubig at ilaw. Pero el otro mga IDPs, yator gaya queda na lugar maski no hay pa agua y corriente. Asegun con este un abuela, taas lang sila pasensya kumpra agua apuera. El problema lang sigun amo sinuay sila sen, siendo hindi sila ta pwede kumpra agua. Minsan magbili kami mga 20 plus pag maglaba, maligo. Ngayon hindi kami nakaligo. 10 pesos lang ang tubig na bili namin. Wala man. Temporariamente también según sila ta usa solar power para lang sila luz na casa. Pero hindi según este suficiente para usa sila otro mga appliances igual al electric fan. Por eso bien caliente y malamok según llegar el noche, especialmente si para dormir sila. Na madilim, malamok. Malamok, mainit. Oo. Pero minsan mag-iyak ang mga apo ko, sinabi ko sa kanila, ay, hintay na lang tayo, baka malalampasan natin lahat ng pagsubok, ito na. Mayoría según del mga okupante del casa el volve na lugar na otro año ya. Fuera pa con el asunto de agua y corriente, problema también según del cuantos mga beneficiario del housing project amo el di ila busca la vida. Pero a mediante con este, alegre según sila mas que pakimodo por causa kay Chenya sila di ila particular casa hindi mas sila ay sufri na transitory site o arkila pa casa. Mientras tanto, de más temprano, y habla la alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar y tiene failure of bidding el Zamcelco. Si porque hindi pa ta puede conecta corriente na mga permanent shelters del mga IDPs. Talye también según el fondo na luwa para el conexión del agua na mga housing project para del mga IDPs. Pero necesita pa man download na Zamboanga City Water District con este fondo antes puede implementa con el water connection. Pero hindi pa también puede transferir el luwa con el fondo para na Zamboanga City Water District por causa kay no pa man constitute con el luwa board. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.